ang tini kokthase sawan dono no tinta manoi kuni dino phono phiruk phaiya tam sanada tama somoy sujuk tai kok amatai kuni dino phono phiruk phaiya do tinta jinis no nung ta kemajak di do ni sak sak khusi tongnani asamani hangke kok kubuino tongnani tai tinta hingke a tinta no tuye sak sak kotorong mani do abo hingke ahankar sak sak chalak mani tai buino nasila jang mani abo do hingke tai tinta hingke amkai joton sai damni do joton sai damni tinta kok tong do hamjang ma kaisa nijini bukhawa bisas kotor tongmani kaisa hangke kaham dol ngai tongmani kaisa joton sai damni